Disaster Management atum ahin pen jo pedap akenangsot ahormu keron asai kedengpon. Jongdame kedamtang nini nithom aphrang Karbi Anglong arlo sitame prekjam adim along pardun ron pen arve kejang chimit mepin ajok penang an adim ke lang kethe pen anparta kedo adim aklong mate hem rit sitame penang an kanohokdun lapen kedo kethak kesung sitame dolo. Lasonsi Vosik niphai isi arni, arni kangsam porphai phli apor malom pen Korkanthi constituency keparlo Dongmukak ward number isi Rengsa Tokbi arong lapen Haberam Rongphar arong an lang kethe pen ajok kesungdun nang ahemtun atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council atum pinkhat pon pen Disaster Management anparta Phuloni Revenue Circle abitung atum pen cherap chetusi kenangsot ahormu keron dam asai dengponlo. Bangso along sang, dali, jangthu, tarpaulin, candle anparta ingti haihui ronponlo. Lapuson akerap chethekpon longsi Haberam Rongphar arong SGB ahin pen sitame Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan akero pi pajirponlo. Lapente bangso akerap kipi ahut puthot SGB pen kachiningri pon padopon. Bangso akachiningri lake Haberam Rongphar arong along kedo irrigation gate along pen canal mesen pen lang ketho varsai lapente non jasemet pet Assam Mala atovar kasalok pon bom along tame un an ke longni longthom mate ake-ong sitame culvert, slab culvert lapen dolong tame kaselam pon aphai budget asonte meparji atheke non kaselam bom atovar along culvert aphai kijumhek ajoksi arve janglo le pute menmen lang abang kedam avarsai kave ajoksi rong rup arlosi nang ingbak jam titiklo. Lasi un an ke mesen lapen ake-ongdung culvert, slab culvert lapen dolong nangselam pipon asonte mesenji puta pherangke athengno pen kachiningri Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan pedopon. Arong, nithom niphli arve kejang ajok pen pini la jung kanghon pen kalang kethe kanglum atum aphan la sesang alin thanang do. Sang ron dali ingti lapen mom lapen ke chitim adovain ke lasi ladak dali ta pilo, ingti pilo, sang pilo, lasi dan tum arong lang kanglum atum aphan abang pu atum aphan anta keron pachetang pon laba lang circle mondol atum pensi, cherap chetu pensi, dak pen pon dak relief camp along pensi ponlo, lasi la non kelongji atum anta longlaplo, lasi pon lo. Dak ke nanglitum arong, nanglitum arong ke Haberam Rongphar arong. Haberam Rongphar. Nangli ason do ma labangso aputhak nang kerap kelong pen aputhak? Dak kerap kelong pen kechuruji abang ke neke lang pen abang ke sola ke chepaduk, circle pen la chepaduk pen ke ansose aningkanvang neli an an alo pidun ta lason longle pin lang. Lasi penang pen abang ke yo ekdom kopai kimi lo, ako alang kethe ta penang nangthenei lo, ana an pen ajik ne, dak 100 years chokpo, soro, ako ana alang kethe pen apra ke don, ma doni par ave penang ke penang ana don. Pine ningkan be helang thi abang pen sang dali ingti ron pen pen neli churu party lo nanglitum ha kadokave thakta. Nanglitum arong amen ke? Nelitum arong amen ke Haberam Rongphar arong. Baki klem nang ya, sir? Iya. Ningkan ke nang lang itu kosonsi, kini sih nang ya varsai mane longpon pe, ningkan nanglitum ko. Langhin pen Sarpangri Ingti Kathar lapen Dongmukak pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.